Bonsoir, bienvenue pour ce 39e apéro poésie. Et oui, déjà 39e. Nous sommes samedi 25 avril 2020, il est 18h30 à Paris et il est 12h30 à Port-au-Prince et 12h30 à Montréal. Je vous emmène dans ces deux villes à la fois. Pourquoi? Et avec un seul homme. Pourquoi? Parce que le poète dont je vais vous parler aujourd'hui est né en 1928 à Port-au-Prince. Il a même connu la prison sous le régime de Duvalier et il vit aujourd'hui à Montréal. Lui aussi se trouve assigné à résidence dans son appartement et nous le saluons. Anthony Phelps. Anthony Phelps, auteur d'un ouvrage intitulé, et c'est l'un de ses derniers livres, Je veille incorrigible féticheur, est un magicien du langage, un féticheur incorrigible, mais aussi quelqu'un qui a une science exacte, innée et inouïe des harmoniques de la langue. Le poème que j'ai choisi de vous lire s'intitule « Ah, dit-il ». Perdre le large, enfin perdre le large sur papier. Papier, papier chiffon de mes lunes, papier de mes poèmes et de ta chevelure. Papier chiffon qui me dessine et me conjugue au temps présent. Ah, dit-il, papier ma fleur, toi qui tiens tête au vent, papier, papier, ma main se rêve toujours, car démiurge suis-je, dessinateur de petits points piégeurs, de l'œil de l'autre et maître des couleurs. Papier, papier crissant, papier d'encre, mouillé, rouillé, usé, papier de soie et d'écriture, papier, ah, dit-il. Quand la lumière prend possession de ta page, le regard bleu de la nuit calme les paysages. Les modèles en fou craquement de rêve, perdre le large. Ah. Énigmatique, comme une statue de pierre de l'île de Pâques, je n'ouvre nulle fenêtre sur la nuit, sans savoir qui frappe à mon cœur. Dans mon enclos de topinambour, broussailles de fleurs soleil, prévenantes veilleuses qui me protègent. Sur le caillou des jours, je procède vers subtil effacement du temps, la rondeur des souvenirs sous la plante des pieds. Gardien du rien du tout, mon tour s'achève dans l'infiniment lent, lent crépuscule où tout se lénifie. J'entends souvent la voix de ceux qui m'ont pris par la main, m'enseignant le rythme et la mathématique, passant du subjonctif à la gymnastique de l'écriture, écriture, circulaire écriture. J'entends la voix de ceux qui m'ont conduit à la majesté du mot, mené au respect du verbe et de l'autre, ceux qui m'ont appris la mesure, évitant tout hiatus par la douceur de l'euphonie. Là où la vie se repose, dans les prés de mon automne, jardin de lumineuses mémoires et de chapelles perdues, j'entends les cris des naufragés de la justice. Un discret bâtisseur, qui donc apaisera ma rage sous déguisement de Perséide. Sous la tente du saule où des mots froissés s'inquiètent encore sur ses lèvres, il pousse la porte ouvrant l'œil de la nuit. Ma musique jamais ne confie tout ce qu'elle sous-entend. Amateur solitaire de la dernière goutte, menant au soir de tous les soirs, je chante souvent faux. Sur les quais de mes jadis, je suis seul. Seul, répète-t-il, comme la cendre des poètes, comme la cendre des poètes cartographes. Ah, dit-il. Anthony Phelps, je veille incorrigible féticheur. C'est avec ce magicien du langage que je vous laisse. Et je vous donne rendez-vous demain pour un 40e apéro poésie à ne pas manquer.